Omugusi Bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretero bokorera bwayo gucange nasore tutarere imiye nyombeli ya Uhuru Towers Rongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya MTLA ilio tunyara kuma togosangamu nae na gukina nyabune gisaku cy'Omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga cy'Omugusi. Ukuralia kumuntu ubulete Victor Nyaigoti Omwamba bw'imyaka 53 nigo abulete nigo abwate umuchando bw'obongo nigo eboyetie ejaketa imwamu t-shirt ya brown erongi ya brown ishati ya sky blue nebikoro tochi sport ebirabo ilyomweli nigaro lekanete ase igetasini gyekigali kia Kisi nigo kubuligwa undura morole aka oroboti ase namba ekubwatia 0711446075 yani enoti isano na ibere eyemo inye isano nemo enoti isano na ibere isano boigana bugwaka oroboti asigetasini ky'abanyimbo kere angena sole onye komuruchi Victor Nyaigoti Omwamba uyu obwato muchando bw'obongo bakire swimi iligero bakonye komonyora umwanchobo ne nogani kukolerwa live streaming ase pejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chipafde misangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi rusuko kwa kuyomino emidiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe masije munaba manyi bitabo bale nubo manyi biguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosego ya Kisi migwitira namba 0741499726.
Magoroba engiyo mwanchumo ligereria ndonsi aso tubwaterete no kwegena nigori tukuliago liabereri koera buya ase Jumatano ya bene yechitariki 25 aso mutienyi o gatatu o mwaka oyiga ekero choragire chinsa ibere chabono magoroba ase nchiro ya bene ngo kwaligania elio tosangamo na mange abereka gukorekana kurwa chinsemo ime amana isiko yeliro bya gusi karibu sana ase kionga chinsa ibere elio nkomanye onsi ase nchira iyo wikirano yenda kutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Munagetembe TV, YouTube Munagetembe TV elio ogendere kwimanya mange buna agukorekana kurwa chinsemo Wilson Makori kurugalia ase nsemo yebi manyererio nereto kubwaterana elikwane kingo ya nyorore na DJ Adson oyo kwane kelio ginechi bicha byago ikere nenchingo ko yaretera nigo nkuru kwa Ruth Kemunto kolende aya negati yalitwa kwaleganirie ase kiunga chinsa ibere obutuku bwa lero. Umusa oyo moko me kaunti ya Nyamira kuganya bwene bwaye mega yugo itwa na gutigirwa chingoma chintindi aso mubiroye Gideon nyandaga kam nkansirate alengi nyomba chire sasta twara osirira nchingo nyakori omurawe bagacha bakase ngo nyakori ranch bagantenga soka ngutara ko kasoka siko anga yana kabate umusibero umuroyi Dixon akam akabwata wakasako nyita wakansiba wakanyiro chiroche ryoka kandenga ndarore nselyo mweli Ekati yabarai babatami bechisegi cy'umwaka bwekiri bubere na 5 nebere nigo bono babwaniriye serikali enyare ko bagiye kubaynyoro na kubakonya gante benga lero ntwakora masabona IDPs ba gusi yaito na ekirenge kenengelinga igobate tukonyora chibas chiabo yiraki yabo igose bakane ngolinga abarebeto ba gusi na mana bachumba baito igabana yaito na mana kelmo raisi agoja gusi yaito yero to sigete mano muyamo matebi abanyene yaki yabo Naboigo omokonyi bo muraibwensi ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki hotebere serikali nigo yabekiru mukia elikwene kia basaibonsi nkwenyorera balemeremo. Tuko na program ya kuongeza idadi ya vijana ambao wanafanya kazi. Vijana ambao 2022 hawakuwa na kazi lakini wamepata kazi kupitia program ya serikali hii. Mwanchumo ligereria karibu sana elio nkomanye ayo amuna yanda mange asenchira yobo ikirano Musa oyomo w'imyaka 23 aserieta Gideon Akama nigo agendrete kurwanirira obugima bwaye asenya gitali nene ya Nyamira mega yere gutigirwa chingoma chintindi amo nabantu abo amanyete bya kolengana na Gideon nigo abwate chingoma asomutwoye umunwoye amaino naboigo chinsemo cha chansoni na nigo ekagerebuna ogoitwoku na kukwabete gokomoretera chingoma echo ase omuberoye nigo bono ogoitoko watite kolengana amo nendemero eyamateye nigo bono yaberekewe sokia na yaganirie banyareko babago konywa elio abakagirwa bo babete bagwikirania egekorekyo baimukeriwe egetambokero egetindikeri chiko asinsemo yenyagitari ya Nyamira nigo babiri bakoenekia omurwiro yu nigo agendete konyora obogwenia asinyagitari yo asibono murikito Fatgad Gesemba abakagusanga na barabuna bono nigatwaliganirie roboti urwo asenchira yoboikirano Umusae asereta Gideon Akama w'imyaka 23 kurwase kinyoro kya Sirate esa application ya Sirate ewodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba nigo agenderete kurwanirira ubugima bwaye asenya gitari nene ya Nyamira maega yere kutigirwa chingoma chimbe na isemoke asereta Dickson Mosojo Akama naya nkorengana nere Gideon Akama ase akwerera buna yarenge Gideon nyandaga kam nkansirate alengi nyomba chire sasta twara osirira nchingo nyakori omurawe bagacha bakase ngo nyakori ranch bagantenga soka ngutara ko kasoka siko anga yana kabate umusibero umuroyi
Dickson akam akabwata bakasako nyita bakansiba bakanyirochiroche ryoka kandenga ndarore nseri omweri bansibete chingali bale batatu abegi Dickson akama na kaka abangiroche akabwata abegi akambwata okogoroko akabaka na kaka akambwata okonokobaka anga no yokoro kumakaya kenungo so abwata kandenga yandero ko nseri omweri kaimo kioro rianga to siga iga aweja kambwata mahoronsa akamita kambwata nda kangaki kinungu sikendo koronga kura aiga nigo Gideon akama akwerera buna nigabwate ubusariru ubobe ase chinsemo ao chomuberoye egati yabo nugusarigwa bobe ase chinsemo chae chansoni ande abaniga motuko ngati chinsemo chane chansoni ko ngati ngoyo nyako maino arwete tindikonyara utakuna kendo oko tindikonyara utachi atakuwa na serikali anga jimbo na tumwa na mbayo barashi ulikelenya ita Everybody but never see it. See ya kibutaka. Otahada tarengo. Menyata sewa. Kubatikana naya nigo Nyinamoke Gideon akama aserieta Dorcas akama nigo asabire serikali kuimukia gitambukiro kya bwango mono irio umwana uyu anyore obwene bwaye na bakagirwa banene kubikwa byara umwana naretanya gitari gakuruku Gideon akama ari umuyiwone amu mwaboga asirita akamuti kabono ninja iritomine kadeni yaye so ebangakirite simi Friday Nairobi menyete bagantei yanko yayo kuruku mukayo chiro muitire oche mato mutigire nsabo ntumaitie kya komubuni umwana umisege to motu because twakorete CT scan twakore x-ray kyokogoro na private parts nchiumiete bado ni scan twakorete uko umisegete atakira arwarigo iyo takire theater nechibase chinyinge because cash togotumia ntubatisha justice intete no mwana yarwarigo nando uri umuitete abo atu aerese because ntuko ikaboneka ntura amanyenki bare kubona oyo mwitite gari mu muri ominto yore yanko yaye amo mabo mwana uri no mwise ko ominto borongo sirete agatutigira abana bari mwana uri atige tukaromoke 7 years ase ensemo ya Nyagitari nigo na barabo baenekirie ayaiga. My name is Erastus Ndemo. I'm a DIC here at Nyamira County Referral Teaching Hospital. So about the patient Gideon Akama, he's 23 years of age, a patient who was assaulted by persons well known to him, and unfortunately the patient sustained testicular rupture, and the patient is due for surgery, being seen by the consultant. And currently the patient is stable, doing well, and is under due medication. Ensemo yende niga bayigiriri bobwene bwa mwanya bantu bakurawanere enokumocheche nigo bagikeire pororo egekorweke ase batianire buna oika bachie kubwatia inganeye asubwange oika omusae oyoiga anyore obwene bwaye ndegenteke kenegento kyogoita ekebone tokorokanga attempted murder kyagirigento nande manya saa 5 ya mugaso ali bago goita omwana oyo igo muntu tabwate kerengererieke igon tubono twarire buno obisi none chinyumba cy'oburari cyonse twarangere nga abantu abonzi amangana acyarigererigwe egere abwano yanyoro boene bwaye nande nonye tari umwana oyo gweka nabandi abange bari bono babisete bagwitwa twabarangeri bachi cyobisi erinde baherese tubakonye tubaherese ngi babone tokokora nonye nabagwakiri go toko barigeria erinde babakonye abana baro banyoro boene bwabo yaro umwana oyo umi mwana unabara jabe taikura ekina kitwarigere nduga report yo Nyagitari tuganyete atori komerere ngani ngikire egere tobeke chache shimuntu yagene Hingo reporter Getembe kuraiga ase Nyagitari enene ya Nyamira yegotoke meye county ya Nyamira inje Fatgad Gisemba. Biomono omuriketo Fatgad Gisemba asenge nche gutwaleganiria oroboti uruo omwelio yenigo amate ya Nyagosira Christopher Keore mumanyi kurwa ase Kenyoro igie Kenyoro ya Kenyoro imeye wadi ya Bunyamatuta epunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira yaberige Kenyoro mweso elibachikomwenia omugaka Christopher oyule Nyagosira uyosiretie obugima bwa yamaga yoko gukurwa so muteguro na gutemaiga amate ya bana
batano nomo yamateye nigo bono babiri bagwakanirwa ebili ya Nyagitari eyikonyere gurubenene no mwana siata Victor Suanya Ugeto ebili konya ereke gochekenene aso kuruberia amatangaye Nyagusira na kubwatekana no botaka bole ase umuchuyo magega yobokonyubu gwechibesa na boigo ogwakanirwa ebili ya Nyagitari ase nkendu ya Ibara nigo bono yamateyo yesokirirero na kuiranira mbia muno gochiase Victor Suanya ase ngencho yokubaguswelie gurubenene eyukonye balinero ase emyoyo yabo na boigo ase nkeyo Chasa Marieta Anguru Jotomu Kamanda Ekenyoro Gekorukwe Ekenyoro Yapara Ibere Nyamatuta Masaba Inche na gokire esa moismi wa Mwakiri Suanya okorira tware korera moismi wa Suanya ikira otokonyire mono ekiagera wakanire piri ya Nyagetari wakanire piri ya mocheri na kuturesio mobere ne ash omochio stili no tegete okogania Mwakiri okonyira abana chintakana konye nko muigwa bogetutu moismigo tambuge bogetutu oikire Nyamatuta ini Nyamira County no are okonyire chintakana kobaire chisukuru nanko igukonye ero oikire Ekenyoro Nzasa Marieta koroko mheshimiwa hizi na Nyamwita Mokwa na kabero mwamisi Machore ne county ya Nyamira wiki amakia waipa aiga turase Ekenyoro ya Ekenyoro eskuru aimeyanya paraibere wadi ya Nyamatuta me county ya Nyamira aso kugani kwa renge kumuga korara okurukunga gasisi mumanyi uyo bede ase mochari ya Ibara familia yabo atokuganine konyu musigo ikonyoro baberero murito ase ngenzeyo ntwarigetia baraito na turanyare gwikera mheshimiwa wakili Victor Suanya Ugeto korume yabo getutu obeiro gokonya abana tintakano obeiro gokonya asokugani kora asa correspond asobwango ngamurige gekora na internet ntakano ya makonyire ngamatengu kugani kora ase family na bakitia asobwange kemambie kontoma na achicha twagambire ne family na aroriro kugani kware ngororo igonga Suanya itabiranire na ndengu kora re biri rari ase mochari ya Ibeno ya Ibara gukora re biri rari Ibara umubero chicheri tukori aramisi mubero bomugaka gasisi no mheshimiwa Victor Suanya Ugeto yo dress ajogorire sanduki na ndagore yase make sure ngomubero yo ikirega iga family enyo romutimoko niyo yo mwabo igara baira nasoboge mababo bakawaida muleta nenko kumagire tiyabuke matoke igona shega iga Ekenyoro Technical School ne para ibire amaene na bato toriro mushigo bakatwa kumina omonene na bari moyo okonya abantu baye na ande yonko musaba yara maya aendre kokonya unakonya bogitutu buna ikirega ya Ekenyoro ke around igaiga omonene tigamokonye na anda aendre konya chintakana na baburaka ekora nangise ngote bari chintakana ne yabo burkana abaye na Suanya ibure yabirebyo egekogera mune bitwaganeti nabono gando wakane mochari ani mochari wakane billions ogorire gari bono tone mete twatebire na nturi kuna korra bono twatire gwetu etinyiria mariga twatebire tinya sako nyo mwana Suanya Mwakiri egera nyare okonya Nyamira ya ito count yonsi anyi bwaterani obora boboria okiri gari bogitutu bwoke na gocha ga ito Nyamira count atoroseranie chipara inyore chipara anyora chintakana anyora batabwatie emerero batabwate sinyoba cyabo ababekere Egati yabarai babatami bechisegi chumwaka bwechiri bubere na 52 use internally displaced persons abubale chiribu chi 15 emyeyemo na 92 asorogongo rwagusi bakoragwa nere James Oro oyule umucoordinator bwabatami abo nigobono bakora masabo litukulia lero imeyekanise yemo egotoka imeye bunge ya bunchali balenekerenga kyogosaba abarai kubainyora na boigo kubaigera elio babe bakonyora chibesa kolengana no gosiria kwenibo yabo enyinge ekero gechisegecho ukwanekerekyo nigo bamusabire umuraibwense daktari William Ruto okubanyora chingaki arakole etaro yaye gocha sorogongo rwagusi elibanyore chibesa cyabo buna batami bande kurwa asi county chinde
tuachilie mkono wako juu yetu, Bwana, ukatuelekeze, ukatuongoze, ufute kila nia zote zilizo hapa na pale, katika jina lako Bwana wetu. Tigante benga lero ntwakora masabona IDPs ba gusi yaito na ekirenge kenenkelinga ikobata tukonyora chibas chiabo yiraki yabo igo saba kanenkolinga abarebeto ba gusi na mana bachumba baito ikabana yaito na mana kelmo raisia goja gusi yaito yori to sigete mono mbuya momotebi abanyene yaki abasinginjo chisema jene njanyolete na bani banyete basinge sana lakini totatenga kimena goja gusi mwakshinga mwamotebi na into tatume uchumbe mo ikire president sa gotokanga gusi inkolerere nga IDPs mbacha ndegete kogocha gusi ncho kwani gore yaki yabo ritukolia rero ngwaka buyase osangirekana twakorire kogosasi mogo chenu na kubori Nyasaye aiwe birero bya bantu baye buna twamuboririe nande twasabira serikali yaitu yomusike umuchoro ito William Samuel Ruto munagocha gusi aimukie getambo kerogisaine asogo konya na gwakana abatami bechisegi ba 207 28 elinda magimabo aira naboronge na roba menye buya muna bande jina la Yesu Kristo na Mungu wale unapajilia fedha mfalme wale wajilie kima na mabia toka juu mbinguni wale ni kila jambo liende kulingana na mapenzi yako na hekima yako Bwana wasikie watumishi wako. Wanjumu rigereria ase orobotirundi ase kenyorukia Getesen 1 ime ya mabuko ewadi ya ichuni enkeyemo etali kwenyara nigere nekie kogokera magega yoyo kuligie kirugo kyo MCA Dennis Ombaba kubasira asobwa gachibwe nyumba eri kwenyorera obumenyo Ombaba boigo nigabeirega kuboria abasaye kurwo chinsemo au imeyense ya Kenya banyareko babagwesokia asobonge na kwelikia na boigo konyora ebibande na gwaka kobusekwe aligani koba abakichikura anene asobochoria bonne boli bosio una enchire yemo yogo chigochora barayi bali barabakonye na boigo baganitie Nato kubwatana elio tokole ayara maya ase wodi yaito yaichuni na kubwa mono togendere gokora keregente kerekia na eterete challenge osobola nyumbe basani bakantebya pangonye lakini kila naikira nanyachakire bagaika abandi bagante ninche ngokonye bone gekera mabati ayo nabwate make onka ikakunyabeka iboro ndikina setire skeleton yaikira kunyara tireka no yenga kirecho ekabani getire sine lakini kila nanyorete umugambi Dennis Gekonge Mbaba aba chete bakigira undi aiga yarengo mutienyi mutanga ni gaucho mwere arengo enga kieri chiga nteana asinini lakini era ndirende chinga saingo koraro wanja kwae irinde elio keregendo asali tugolia lero na bato atara segeta ese kenyoro kya Getesen 1 ikikerese sub location ya Mabuko iriani location ase to ataro yo minto yo kurukwano kumasani one oyo ndigeti ase njere ya kusasa yene agandende ngobo komubwa tokere bokeigo elinde elinche mobwati moigole bonere kikiabete lakini rende Nyasaye bonarumia na bana amatetinga yatiga nenjenga ndingi basani babere batatu elinde elitonyala ko batoko bwaterana elinde elio tororenga na kie Nyasaye agokoro wanja kwae igese litukolia lero twanyara mabati twanyara batoko maletera ninyorie vijana nga asense yega banyara ko bakwerikia sobonge banyara ko bakobwata chikura sai togendera nga niko kadi elio esenjerende kero monda atware kura tonyara ko batokubeka barayi bali totegetegeti banyara ko bakolega asiyerengia bonse bali twabwaterana bana basani bana baboni na umungwano itwengene na bonse twachana bona sabiti katogenda ko bwatera ando chiro uko kuna kuchira to chiro tatone chiruko ai nyinge akikali kali ento kunye banando twenda kuchiande wono tetu kunye binyukiga kari katorenga Nyasaye nanje tobwe kumaga ukwenda gusiriuka inde sabari wachakire tori maga yao torore gusintu amboketeracha saulie merobelieye kuna omweshimiwa oira oyo nyato kabaga kotobwatsia elinde tukanyaka to goikereneria manganaya
amona oyo minto Victor no oyo minto Esther Onkeo omweshimiwa Irombui ere na bona na chikira batea na bege toko boko kwayo yenti kinyasa ko iri gitaliri ndingo tobo ura sietali Yesu amina tiga tu sabiri tata mugo ituri muga bana tu arudi bona ye njina atelegamo Yesu naro amina. Dr. Joseph Birundu oyure umwanasiasa kuruwa Nyaribari Chache se county ya Kisii nigarure segeto asomugusi bwensi kumubwatesi nabego gusira iganga ya Dr. Fred Matiang'i asokoligia ekirogo kyoburayi bwense chingaki chibochoryo bonene obubole busyo ukwana asebiriro ime ya boruma umubasubiri tukuburia rero Birundu boigo nigo arure segeto cyase abamenyi ba Nyaribari Chache gwikiranirwa amagenderero wancheria konde bwensi gutayo asekiribuna nigo bale egati y'Abakenya bali babete bagwa kachikura Intu etokone keumbegia Fred Okengo Matiang'i nangimotewa ekeumbeke. I'm very grateful mwachaga alikiombu mukamo support sana. In fact, the only support ya tenenta support umenta iga alikiombu kaki. Thank you so much abantu bamitaso wikagali na kumukaribisha nawe ni bali bonsi pia watu 2027 enseyengo chenjele pi isema nyetevo into etogo ekera sekyo, and I'm saying this one with utmost confidence. Iuranye Fred Okengo Matiang'i gatigati gaiga twakorire asomo Nyaribari abeta Ezekiel Mazogu Ombaki ensega iga Mwento niko tomama nganandi nani kuna kukwani na toe ngorangorangorangorangorang. Hii watu mtawapeleka mbio. Hii watu mtawasukuma sana. Hii tunawapeleka mbio. So 2027 abantu abatuko bekarenga no bujumbe bakoligia Neji Sister Jaito and our brothers. Only 3 years to I have a billion. I have a billion baba neji besama nuti yako bangu all the way paka na Nakuru na Nuyan. Jibese chundu kwa 3 project that create for you gaiga kuru gaiga seito burma mundaga chake boru gaiga kukonya bana mbaya na rojo boru ndero kana to date kene gaiga kwa ava billion pay e para kwa gachwe nonye ko lyo mwaka mwe wikiramu ndio kwa lina sikire kama ko ina kyalo to kabla te myaka 10. Those are the mistakes to correct. I'm coming in as your MP 2027. We are going to stand n'abantu baminto egere kene keronekane. Ebe seito obwene tukutubangira se magendero. Ebe seito tagiye gutwa okonganero okomunyo rero nabina cyangwa kikoragira mu makumurima. Tigana otekire sichukwa kubiki tumbaba nginabanyo konye ko mungino tangata wasitia matera olierwa because there's a njojo kumukonya na noko nyola kene ko. Those are things we need to correct. Wono ya oligere discutinse chinde uchi ari moranga abantu mbaka na mucho grango mata bana bali barororo baga chirense abo yega Nyaribari noko ganya saa 5 to umuchere ko kuri umuchere 1 kg kibesa chiao umuntu obekiro mu buko wapati omino mongo to somi to the school to te gukora muchere emo to somia na mwato somiri mwato changito ako university na somiri university for over 15 years as a senior lecturer, and I'm going to stick to some Mwanchumu ligeria oroboti uru na rogotoira somotimo kumusinini asensementangani yekiunga chisa ibere kolende asi kagiteri gitambe nkoirana tore elio togendera gukumanya tobasa gusukare. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okurusia maina ali abwatu muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chiminti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asiri golirense kegima mbangwa tensema sabana bakubutera nabo igo kogosorelia
kubokorera iwabo n'ubwobwo ngo nendo bwikiranwa wigo ngokora bari scanning kimashini cyabo ni kibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mu cyo kisi asamagacho a Uhuru Building asirirongo lirigoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabukonyora gwetera ase ntera yesimi wetera ase namba inotisa mnebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende inoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Sha Ceramics netuka iweko n'ibintu by'ubwagaji au asili lirense nkone bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo n'ibintu bikutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks nabwo ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath teaching enjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire teaching enjo au kone bale wigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro teaching enjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seliko lirense nigo bagotoka ase mumbere manyakantabuna Kansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo muchiyiga obusungo asamange naboko bakedesi bigutera se kinamba cyabo 0703943972. Nchungu ligerelia karibu nande asensemo ya kabiri ye kiunga chinsa ibere elio ngendere gukomanya amangi buna agendete gukolekana uchaka kurwa ase county ya Kiambu omukonyi bw'omuraibwense ya Kenya Abraham Kithure Kindiki nigabeire kagoteba buna eserikali nigegendete kubikumukia elikwene kibuna abasaibonsi nkwenyorera bale enchira bakwenyorera engeri yabo wetera ase mirimo au anene ase obugima bwabo ukwana ekero aikirana asomoyega bukobekerwa kigutwa wetania aborokiwa elweyemo nechimia isano na isato abo babete bagokora chikosi cya magoko imiye county ya Kiambu nigabeire gagosegeta abasaibonzi kwibwatarania nechikosi cya maboko ase keribuna nacho kirabakonye asobugima. Tuko na program ya kuongeza idadi ya vijana ambao wanafanya kazi. Vijana ambao 2022 hawakuwa na kazi lakini wamepata kazi kupitia program ya serikali hii. Kwanza kabisa tunafanya program Kenya nzima ya ujenzi wa manyumba, masoko na hostels ya wanafunzi. Hiyo program iko hapa Kiambu, iko katika kaunti zote 47. Tunajenga manyumba ya bei nafuu, tunajenga masoko kwa wanabiashara wetu na tunajengea wanafunzi wetu vyumba vya kulala. Hiyo program
ya manyumba na masoko na hostels imetusaidia tukaajiri zaidi ya vijana 550,000. 550,000 young people who were not working in 2022 are working today under the affordable housing, hostels and markets program. We want by the end of this year the number of young people working under the affordable housing, markets and hostels program to rise even further from the current 550 to 1 million young people. Vile tunatafuta ajira ya vijana wetu hapa nyumbani, pia tunasema wale vijana ambao labda hawajapata kazi bado, lakini kuna kazi imeonekana ng'ambo, tuwasaidie waende wafanye hiyo kazi badala ya kungojea hapa na hakuna kitu wanafanya. Kazi ni kazi. Ikipatikana kwa housing ni kazi. Ikipatikana ya Teacher Service Commission ni kazi. Ikipatikana kwa mtandao ni kazi. Lakini pia ikipatikana majuu ni kazi. Na vijana wa Kenya wako na high demand katika nchi nyingi sana. Tumehakikisha ya kwamba wale vijana wanapata kazi majuu na wanataka kwenda. Tumewawekea pesa ya kuwasaidia wale ambao hawana ticket na hawana pesa ya medical. Tuwalipie through the National Youth Enterprise Fund, waende ng'ambo, wafanye kazi, watume dola. After a few years, wakisave na kuinvest, warudi tujenge taifa letu la Kenya. Umubunge Okiharu imeye kaunti ya Murang'a Mweske Ndindi Nyoro nigo abereka gukwanira igoro yerigori rya mafuta asabeire gakuburia serikali iyo kuraunere Daktari William Ruto inyariko bakegokeya rigori rya mafuta erikwane kibuna umwananchi o kawaida tarigo chikumatwa ostarigo chikomigeka anene asogokunga ubugima ukwana kurwase abisia yahiri tukuria rero Mweske Ndindi nigo abereka kuburia serikali inyariko bagekurigeria umwananchi wa kawaida nabo igokwirania ebirengo by'obugima inse asekiribuna nigo abange babo bagendete gucandika no ino konyora indagira. In Kenya, taxes and levies constitute half of what Kenyans pay at the pump. You can imagine that when you are spending one of that goes into taxes and levies. That in cost is below 50% of what we pay. And it is that taxes and levies that has gotten an increase when the global oil prices were falling. So I want to demand and at the same time request the leadership of this country. You must stop all the meetings, your political meetings that are happening now. Gather and find a solution to the imminent supply chain disruptions in fuel in Kenya and the imminent price disruptions in Kenya. And I want to say this without batting of an eye, that Kenyans are not going to accept any story around Iran if we still have VAT capped at 16% of fuel and if we still have the 7 government. The remedial measure that the government must do immediately without waiting is that the same way they added the 7 shillings of fuel levy through a gazette notice, now a time has come for them to reciprocate to Kenyans. Kenyans have been paying this additional VAT for the last 3 years. Kenyans have been paying the additional fuel levy for the last many months when the global oil prices were falling. Now that there is a reversal of that, it is now on the side of government to also reciprocate by cutting VAT from the current 16% to even 0
And also Manchomo ligereria omuraibwense ya Kenya Daktari William Ruto ni igori tukuria rero abagakora bene igikaro ekyo giachaka bene litukuria rero yogukwanira igoro yobonchoreria anene gatiense ya Kenya amo ne chinse chinde gukwana asegikare kyo ni gabeire kagoteba buna gwetera asokubwaterana gwetera sobonchoreria gwetera ense ya Kenya amo ne chinse chinde ni gense ya Kenya irachigukina asebirengo bigoro na kuburia abonchoreri bonsi gocha asense ya Kenya na kugendera gukora ubonchoreri bwabo $823 million. Our focus remains firmly on strengthening the domestic environment, and we are deepening reforms and executing policies that enhance competitiveness, streamline processes, and create a more enabling and investor-friendly environment. These reforms include zero-rating VAT on exported services, tax reforms that allow corporates to offset verified tax claims against future liabilities, and the removal of the 30% domestic equity requirement for ICT companies, thereby unlocking significant new investments into Kenya's rapidly expanding digital economy. Through our one-stop investment center, investors now access seamless, world-class facilitation services. By the end of this year, 2026, this platform will be fully digitized, enabling permits and licenses to be secured entirely online, reducing costs and improving efficiency for our investors. Ladies and gentlemen, with a population of about 55 million, Kenya is far more than a domestic market. We are the natural gateway to Eastern Central Africa, and through the Africa Continental Free Trade Area, a springboard into a $3.7 trillion continental market of 1.4 billion people. Regionally, Kenya anchors the East African Community Common Market of more than 330 million consumers and the COMESA market of 680 million consumers. And that is why you have the Secretary General of COMESA in this meeting. Just this week, we finalized negotiations with the government of China Manchomo ligereria na kurua ase kionga chigosori ase nkoyo egati ya 3KFC amona Gucha Stars echire ase keminano kia National Super League aiga asense ya Kenya nigo enkoyeyu ya gosoriwa ase geti kia Gusii Stadium amone timu ya 3KFC ya Nyarakoba geko gosoria alitukuria rero amona Gucha Stars ase umurikyo ito Wycliffe Tyson Manyara abereka gutwariganiria orobotiuru igoro ye chigosori echo. Ase ekemerano kia National Super League etimu ya Gucha Stars eyo yanyarigania ingasobo etimu ya 3KFC ase geti kia Gusii Stadium ritukuria rero nigo etimu ya 3K yaba geko yeita chigori bere ase bosa ewori entangani nigo yanyonsigo ase gepindi getangani nabo igo eya kabere ase gepindi kia kabere na engoye iyo yaera. Dennis Okot kurwa etimu ya 3KFC nigateba engoyo ya rero tebeti nyororo nonya banyoro bubui nabo igongo chigotema bare bagenderere kubwa elio basuke gocha ase kiwango kia Kenya Premier League. Majina ni Dennis Okot. Kuhusu mechi ya leo kwa tunashukuru Mungu tutapata points 3. Haijakuwa mechi rahisi. Tunashukuru vijana mjituma na nafasi mkuja kwa wamepata kutumia. Mechi zimebaki bado mingi na kila mechi na hesabu, kila point pia ina hesabu.
So tuna matumaini yetu, muhimu ni kukeep tu ile focus, alafu tunakuwa consistent katika kila mechi. Hatuwezi sema ati imeisha, bado iko open and we are still in it. Hakuna siri kwa mpira jamani, bora tu unatia bidii katika mazoezi, unaingia katika uwanja, unaheshimu opponent, alafu unajaribu kutumia nafasi zako vizuri, unapata matokeo. Lakini hatuwezi sema tunafanya kitu kingine tofauti na wale wengine, hapana. Hakuna siri kwa mpira, ni bidii tu. Omokonyi ibu mukapteni bwe timu ya Guja Stars ni gona rata babuna mpaka kerete konyora chi point 3 rero kuri ndebi ya Basamba. Majina yangu ni Francis Ogogi, ni assistant captain. Kwa timu yetu tulikuwa na game, we expected kuna 3 points but we happened vibaya, tume lose. Ni kama next kwa game ya leo tunaenda away next, tutakuwa na Kisumu All Stars hapo Kisumu. Hope next tutaiwork to win 3 points to recover hizo game tumepata leo. Wikira rero timu ya 3K FC ni goyasuka gocha namba 3 asebwate chi point 44 na ase yakire chingoyo 25 nabo ige timu ya Guja Stars FC ni goyatigara namba 13 kirene chi point 32 na asebo igo yakire chingoyo 25. Ni engaki ekero kimirano egati ya 3K FC amana Guja Stars kyanyare ko kwera kuruga igase geti kya Gusii Stadium. 3K FC yanyarige kunyikora Guja Stars kigori ibere ase ligana lyesagero inyuranga kimirano kega nigo kire ase engoyo ya NSL, yani National Super League aiga Kenya. Kuripoti Gatembe, Joey Cliff Tyson, Manyara. Bienbono yabeno murikito Wycliffe Tyson Manyara kurugabo ase kiunga chigosori mwanchumo rigereria kurugabo ase kiunga chigosori no togwikira omweri wa mangana itama ya chinsa ibere kolende nandege koraga chinsa inye ningirane inkomanyeyu amuna yanda mange ase nchira yo wikira no ngwakire bienbono yabene ase nchoko ichora ko rigereria Getembe TV gendra kwegokeria emiroberio ao na boigo amangana maya na awateka tobata nene Wilson Makori kurugalia asensemo yebimanyirio no yorokane kirio gine chibicha bya gwikire nigakoro ku DJ Adson na inchena ko ya letera nigonkoro kwa Ruth Kemunto na kuganiro twale oboligeri barobya. Gusii buno na bukwegokya asogo sonja etibi ya uwanje kya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayeni amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kya Gusii.